الحمد لله رب العالمين، ناصر عباده المؤمنين، ومذل الطغاة والمتجبرين ولو بعد حين. والصلاة والسلام على إمام الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه الذين قاتلوا وقتلوا لإعلاء الدين، ومن جاهد جهاده إلى يوم الدين. ثم أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. رواه مسلم. Aziya noya bosóror 1 tarík, 1 mac, 2026. Añí onorár bái Cék Burhán, fura Rohingya koumor muúntu kessú zoruri hotá loiyóre házir óiyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sobse foila Allah subhanahu wa taalar beintaha cúkuriya. Allah subhanahu wa taalaye Arakan Rohingya Salvation Army re 2016 ttú lóti 2026 foijjonto Rohingya koumor azadilla, Rohingya koumor amonolla kaim raikké de yíanor uore mehénnot, muckil, tokolif ar emtahánor baade uddá Arakan Rohingya Salvation Army re hamor uore kaim raikké de yíanor uore Allah subhanahu wa taalar beintaha cúkuriya, alhamdulillah. Ar mor fura Rohingya koumottú yían buzí luwa foribó. Añárar amir, fura Rohingya koumor lidar, janab Abu Ammar Jununi, íbar niyot Allar loiyóre yían fakka accíl de, nizor kúcir zindagiré kurban gorí, Arkanor zominor mazé goliyóre, Rohingyar nojuwan ókkolor fuañre tákiyóre, duk hoctho mehénnotore bordac goríyore, nizor aram biyaramore kurbani diyóre, Rohingya koumore ettefak ar ettehad gorí, Rohingya koumor azadire hásil goríbolla, Rohingya koumor cántire kaim goríbolla, Allar loi wadar mazé fakka accíl, ar endilla fura Rohingya koum loiyóre wada goijjíl. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa taala íbar beca beci cúkuriya. Allah taala añárar amir, fura Rohingya koumor lidar, janab Abu Ammar Jununire fura Rohingya koum loiyóre ziyán niki wada goijjé, ei wada yíanor uore añárar amir sadek de tolla, cócca de tolla buliyóre Arakan Rohingya Salvation Army re 2016 ttú lóti aijja noya bosóror 2026 foijjonto hamor uore baki raikké, Arkanor zominor mazé kaim raikké. Ar zibá niki Rohingyar ducmon, zalem terrorist e asé, íbar loiyóre larái goríbolla buliyóre Allah taala añárare kobul goijjé, ar Allah pake añárare laráir mazé beca beci kamiyabi yó der, alhamdulillah. Etolla mor fura Rohingya koum, zibá añárar amir Abu Ammar Jununi asé, onora íbare hono halotor mazé no foriba. 75 bosór baade añára uggwá amir, añára uggwá lidar faiyí de, añára uggwá kimoti lidar faiyí de, íbare onora hono halotor mazé no foriba. Arekkán onora yíano yad rakíba, hono halotor mazé no foriba. Añárar amiror duk, hoctho, mehénnot, inore Allah subhanahu wa taala hono halotor mazé zaya no goríbo. Allah taala koribi muddotor mazé Rohingya koumore añárar amiror hoctho, mehénnot, ekhelas, niyot, inor borkote Rohingya koumore azadir nemot loiyóre malamal goríbo, azadir nemotor giros banaibo, Arkanor zominor giros banaibo, incaallah. Ar añárar amir ehónor mazé ziyán emtahánor mazé asé, yían Allar húkum loiyóre óiye de, Allar húkum sára honó cis ói no fare. Onora fura Rohingya koume ummid rakíba, ar duar mazé yad goríba, an korib Allah taala asan gorí dibo, ar Allah taala hár emtahánor baade asan gorí de de. Etolla onora fura Rohingya koume añárar amirore duar mazé yad rakíba, hono halotor mazé no foriba. Yar baade añí Fura Ruáingga koumor bútore ó nojuwan ókkolor cúkuriya ada gorír. Ze nojuwan ókkole nizor bou fuain, nizor maa bafore cúçiyóre Ruáingga koumor azadilla, Ruáingga koumor cántilla bóliyóre cúruttu lóti aziya 2026 foijjonto tokolif hoctho utáiyore mehénnot gorédde yíanor uore ítarar becá-becí cúkuriya, ar ítarar maa baf, ítarar bou fuaindóro becá-becí cúkuriya. Ar Allar rastar mazé mehénnot gorédde nojuwan ókkolor maa baf ókkol ar femili ókkol, onora Allar hañsé becá-becí kimoti. Allataala onorálla duniyat de ahérator mazé becá-becí fozilot ar kamiyabi raikké. Onora honó hálotor mazé perecan no óiba. Ar zedún cúhada ókkolor maa baf asó, onoráro becá-becí cúkuriya. Onora Allar hañsé becá-becí kimoti cóksiyot ókkol. Nizor fuain cóhid ódde yíanore onora honótte zaya no buziba. Bolke zedún cóhid óiye, ítara yó nizolla jonnot wajib gorí loiye, ar onora maa bafolla yó jonnotor rastare asan gorí diye. Hádisor mazé aiccé, uggúa cóhide 70 gua jahannamot zargói de, endilla nizor hándanottú 70 gua jahannamot zargói de, jahannam wajib óiye de, endilla maincóre nizor cúfaric loiyóre jonnotor mazé dahél gorá dibo. Aró zedún niki mor báiyain ókkol Allar dinolla bóliyóre zedún niki gereftar óiye, Allataala tarár maa bafore ar femilire sobore jomil ata gorók. Mor báiyain, yíane buzí loiyó, ham yíanor mazé kessú cóhid óibo, kessú zokmi óibo, kessú gereftar óibo. Incáalla, ze báiyain ducmonor hátor mazé gereftar óiye, iínor bodola loibolla, añára iínor bodola loiyóre zair, incáalla, onora bilkúl perecan no óiba honó hálotor mazé. Yar baade añár fura Ruáingga koum ókkol, ze ze decót, ze ze zagar mazé asó, onora nizor decór muhábbot ar Arkanor zominor mazé, Arkanor zominore honó hálotor mazé no búliba. Fura Ruáingga koum ókkol, ze ze decót asó, onora Arkanor zomin ar Ruáingga koumor azadi ar cántir ummidore onora hárai no feliba. Incáalla, añára mehénnot ar kurbanire jari raikkí de óite gile Allar wada de ki, añára Ruáingga koumor azadi ar cánti faiyum. Etolla añí fura Ruáingga koumor nojuwan ókkolore fitino dawot dir, onora Arkanor mazé aiyó goi, onora mili zuliyóre Ruáingga koumor azadilla bóliyóre onora mehénnot goró goi, onorare fitino dawot dir de. Yar baade añí fura Ruáingga koumore yián zanai dir, añárar amir, fura Ruáingga koumor lidar, janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, íbaye Ruáingga koumor azadilla, Ruáingga koumor amanolla duniyar zaga zaga cúra ókkol banai diye, ar íinore ehóno noya bafe mozbut gorá giyé. Ar ze decót, ze zagat cúra ókkol bana giyé, e decór, e zagar cúra iínore onora furafuri etemad ar biccác gorí faribá. Hás goríyore zibá milícar cúra asé, íbare noya gorí, mozbut gorí, moidani mojlise cúrar faisala loiyóre kayem gorá giyé, onora íbare yó mukammal etemad gorí faribá ar biccác gorí faribá. Añí yián fura Ruáingga koumore zanai dir. Ar milícar mazé zibá niki furan cúra accíl, íbare kensel gorí diya giyé, íba loi morkos loiyóre honó rabeta nái, honó taalluk nái. Ar añí yiáno zanai dir, hár decór, hár zagar báiyaindóre, amir sáfe ze nezam ókkol banai dil, e nezam mutabek hár decóttu, hár zagattú, ze báiyainde cúruttu lóti loiyóre cúrar matahate taawun ókkol goittá, yá yó e nezamore baki rakíyore cúrar matahat ówa foribó. Yar baade añí fura Ruáingga koumore yián zanai dir. Ruáingga koumor bútore hár thaime thaime noya noya dókabaz ókkol uçé, onoráttu iínore zani raká foribó, sinno gorí raká foribó. Yar age yó añí onoráre zanai di, añí Cék Burhán Kuwalaiyóre dhoilla bodhoilla dorot ókkol deháiyore duk ókkol diyé. Ar añí Cék Burhán edde ar komandar muhtaram Ustad Kháledor dormiyanor mazé anbonaiya buli hoiyóre duk ókkol diyé. Añí iín onoráre sáf goríyore zanai dilam, yían yó arekkán duk der. Añí Cék Burhánoré muhtaram komandar Ustad Kálede bicí mojbur goríyore domki diyore raikké dé. En hoiyóre duk der, iínor kessú hákikot nái, añí onoráre kúliyore zanai didde. Yar age onorá hoi faro, añárar muhaddes sáb, janab Mustak sábor hókkor mazé yó hoil, hóde Amir sábe muhaddes sábore mojbur goríyore raikké dé, yían endilla hotá iín hoódde, iín noiya gorí dedde noó, yar age tó loiyóre, eilla duk baz ókkole duk gorí gorí aiyédde. Etolla onorá añár sombonde ziyán niki hotá hoór, onorá yíanoré honó hálotor mazé biccác nogoríba, iín duk baz ókkolor noiya noiya duk bazi. Endilla yar bútore aró noiya noiya goríyore duk baz ókkole duk ókkol der, ARSAr hás membor kúalaiyore, ARSAr hás manúic kúalaiyore, yían ki buli hoilé, hóde ARSAr cúrar mazé golile morkozottu foicá fa, hamot dua gorá noforé. En hoiyóre duk der. Yían ar iín óilde sorasor golot, iínor honó hákikot nái, onorá iínoré honó hálotor mazé biccác nogoríba. Kiyólla hoi faro na? Azadir rasta ziyán asé, yían foicá hamader rasta noó, yían bizines noó. Onorá beggúne zano de hotá, foicá loiyóre dec nofa, foicá loiyóre azadi nofa. Toi ARSAttu foicá loiyóre ham gorór hoódde yían keéngorí biccác gorá zaibou? Etolla yían sorasor golot, onorá iínoré honó hálotor mazé biccác nogoríba. Iín óilde duk baz ókkolor, noiya noiya bosóror, noiya noiya macór, iín noiya noiya duk ókkol, onorá iínoré honó hálotor mazé onorá biccác nogoríba. Cúde ek dhoilla gorí noó, aró dhoilla bodhoilla goríyore duk ókkol der. Yían ki hoi faro né? Hóde Arkanor bútore morkozor mazé usul ókkol báñgi felaiyé, Arkanor mazé ektelaf ói giyé goi, afosor mazé, Arkanor mazé honó manúic nái, dui uggwá manúic asé dé, iín ó bicí mojburir sáte asé dé. En hoiyóre duk ókkol der, iín óilde mor báiyain, noiya noiya duk baz ókkolor, noiya noiya duk, onorá iínor dukor mazé nuaibá. Hás goríyore, añí yían hoibar dekí, onorá fura Ruáingga koum, iín bekuf nái, suk fisóttu noó. Zeto dhoilla duk dibálla suk, iín duk diyóre koumor muúntu honódin háçai nofaribóu. Yían añáttu dilor mazé onorálla buliyóre akida asé. Ar añí onoráre yíano húciyari dir. Muúntu noó endilla noiya noiya duk baz ókkole onorár dormiyanor mazé aiyóre duk ókkol dibóu, ar fitna ókkol goríbou, onoráttu iínoré siní fara foribóu, ar onoráttu iínottú basi fara foribóu, añí onoráre húciyari dir. Alhamdulillah, Ruáingga koume, Ruáingga koume hók nahók forisó goríyore duk baz ókkolore siní faredde yíanor uore onorár becá becí cúkuriya, ar Allah taala onoráre hókkor uore sabet kodom rakók. Ar añí onoráre yíano zanai dir, zedún cúror boyan edde ar cúror boyaindor fúañre mehénnot gorér, tarár becá becí cúkuriya. Allah taala taráre, Allah subhánahu wa taala taráre e mehénnotor uore, koumor hédmotor uore taráre Allah pake kaim rakók. Alhamdulillah, yar baade añí fura Ruáingga koumore yían zanai dir. Añárar ARSAr armi ókkole, ARSAr nojuwan ókkole, ar ARSAr komandar báiyain ókkole, añárar amir janab Abu Ammar Jununi hafizahullar wadar uore, etaator uore, nizamor uore sabet kodom tákiyóre, Mog bagi zalem loiyóre hondilla goríyore lorai gorér, fura duniyaye dekér. Añára amir sáfor wadar uore tákiyóre, zetodin foijjonto azadi no fai, etodin foijjonto añára Mog bagir hélaf lorai gorát tákiyum, Arkanor zominottú honó hálotor mazé no niliyum, incaallah. Ar añárar amir, fura Ruáingga koumor lidar, janab Abu Ammar Jununiye zendilla fura Ruáingga koum loiyóre wada goijjé, añára endilla wada mozin Arkanor zominottú no niliyum, incaallah. Allah subhánahu wa taala Incáallah, koumor muhábbot loiyóre, Allar dinor muhábbot loiyóre, Arkanor zominor mazé añárar amiror etaat loiyóre, añárar amiror wafadari loiyóre, incáallah, hámica koumolla bóliyóre añára lorai goríyóre zaiyum. Fura Ruáingga koume Arkan Ruáingga Salvation Armylla bóliyóre onora mozid dua goríba, honó hálotor mazé no fáraiba. Yar baade añí fura Ruáingga koumore yián elan gorí dir, moidani Mojlise Curar fáisala loiyóre naibe spokesperson mukorror gorá giyé, zibár nam óilde Abu Hamdan. Yián añí fura Ruáingga koumore, fura Ruáingga koumor muúntu añí elan gorí dir, taáke onora buzí fara fán, onoráttu cók cúba no táke fán. Añí akérottí Bangladecór sorkar ar Bangladecór zedún dipárt ókkol asó, onorár becá-becí cúkuriya gorír. Kiyólla bóli hoilé, hás goríyóre Dhaktor Yunusor becá-becí cúkuriya gorír. Kiyólla bóli hoilé, onorá Bangladecór sorkare duniyar insáf goríya dhail uddá miliyóre Ruáingga koumor cántilla bóliyóre onorá mehénnot ar kucíc ókkol gorí zoódde yíanor mazé onorá Bangladecór becá-becí cúkuriya. Allah taala onoráre aró mozid toufik douk, e mozlum Ruáingga koumor hédmot goríbolla bóliyóre. Ar añí fura Ruáingga koumore yíano zanai dir, zibá Bangladecór mazé mumena añárar boin Khaleda Ziya, Allah subhánahu wa taalar hukum accíl, duniyattú entekal ói giyé goi. Allah taala íbare Jannatul Firdousul Alar mazé zaga nosib gorouk. Allah taala íbar koborore jannator baganor bútottu uggúa jannator bagan banai douk. Allah taala íbare koboror mazé beci beci rehém gorouk. Íbar sualore Allah pake asan gorí douk. Onorá zedún fura Ruáingga koum asó, onorá yó íballa bóliyóre becá beci dua goríba, mogferatolla bóliyóre. Añí eddúre nizor hotáre céc gorí dir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.